Ja mensen, odi, odi. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond, goeiemiddag. Ala sma san de a lontu, mi e bari un odi, mi e bari un odi, mi e taki odi ini a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe, mensen. Disi na a program A Konfo na wi sani, mensen. Na un sani, konfo na wi, èn wi na konfo, èn mi e bari un alamala tide ini a program tapu a dei disi, mensen. A sonde bakana disi, efu mi abi en bun, 27 oktober 2019, mensen. Èn mi e bari un alamala pe na Sranan, Coronie, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Sipaliwini, Boven Brokopondo, Para, ala sma dape na Sranan, mi e bari un odi tide nanga ala lespeki nanga sakafasi. Disi na Gio Vient, disi na Obiaman Gino Vient. Èn disi na a program A Konfo na wi sani, mensen. Èn mi e bari ala sma dape na in Europa, Engeland, Frankrijk. Meus na Frankrijk dape, odi, odi. Meiti, Celine, Bayo, odi, odi, den wan san mi no kari nen, odi, odi, lespeki fasi na Paris. Èn ala sma dape na Holland, Rotterdam, Groningen, Wageningen, Zwolle dape, Lelystad, mami, papi, odi, odi, John, odi, odi. Èn ala sma dape, Steven Schakel, odi, odi, brada, odi, odi. Èn den sma ala dape na België, Kenneth dape, anga Patrick, anga sisa Kathleen. Un alamala san mi no kari nen, mi e bari un alamala odi, odi tapu a sonde bakana dyaso na ini New Jersey. Ei, alen kon tide, brada, mi e bari odi na nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, mensen. Èn tide wi o taki abra meki obia. Mensen, wi o taki abra meki obia tide. A wan switi tori tide wi o taki. Omdati furu furu wi e yere abra a tori dati, ma un no sabi fa a tori, sonten sonten un sabi, sonten sonten un no sabi. Dan tide wi o bari den tori dati kon na doro tide, san na den sani dati èn fa den sani de. Brada pe na Santai, odi, odi, lespeki nanga sakafasi, lesi, lesi, lesi. Oh, ma tapu a sani disi, mensen. Gerald, odi, odi. Lespeki nanga grani. Hena, odi, odi, brada Kroido, odi, odi. Un alamala san mi no kari ete, brada, mi e kari unu anga ala lespeki fasi. Mi e bari un odi dape tapu Facebook. Lespeki, lespeki. Miana, odi, Miana, odi, odi. John, odi, odi. Lespeki grani, un alamala dape. Melan, odi, odi. Santa, odi, odi. Gerald, ala sma dape, mi e bari un odi tide tapu a bakana disi, wan san mi no bari, ma mi e kon na unu dadelijk, dan mi e bari odi. Anga den sma tapu YouTube, odi, odi. Sama dape, sama dape. Celine, odi, odi. Sisa Ivan, odi, odi. Bayo, odi, odi, grani, grani, soso grani, anga soso lespeki, anga sakafasi, mensen. Un ala dape tapu a sonde bakana disi, teki a ten fu kon arki na a program A Konfo na wi sani. Mensen, mensen, tori de, tori de, ma mensen, mi wani taigi un taki, konfo na yu, èn yu na konfo, dati na wan sani dati mi e taki altijd. Èn a bribi san yu mus abi, tranga bribi tapu den konfo fu yu. Sonten, sonten, a e kon so, sonten, sonten dati sani no e go bun leki fa yu wani, leki fa mi dyaso. Sani no e go bun fa mi, leki fa mi wani, ma a e go, mi no mag klagen, a e go. Ma sonten, so, dati e kon so leisi, ma dan yu abi fu teki en, yu sabi toch. Tide, pardon, mensen. Tide mi e lafu. Omdati fa mi sidon dya toch. Un no prakseri mi na Edati, Edati lai. Paiman lai. Ala sma abi paiman, yu sabi toch. You know, èn sonten sonten yu no prakseri, ei, ma a konfo, den konfo musu du ala sani, ma sonten sonten a na yu san yu e du, bika kande sonten sonten yu e meki a problema. Want a dati e psa mi, a sonten sonten mi e meki den sani. Dan mi no kan taki, ei, konfo, mi e mi disi dati. Mi e aksi den yara wel, ma mi e aksi. Ma no e kon. Ma mi no mag bari na den tapu, omdat san ede. A fasi fa a tori, fa a de ini a tapu a grontapu disi nanga konfo. Na leki fa a Tata poti ala sani, a so ala sani o waka, a no leki fa yu wani o go, no, a no o go leki fa yu wani. Sonten sonten a kan go, èn sonten sonten efu yu wani go meki a go esi esi, Dan a de na yu san yu o go du. Efu yu o lon go a busi of go a berpe go teki wan sani, dati na yu zaak. Yu ferstan, na yu tori. Maar yu mus sabi altijd te yu e go abra Nana Tata fu go du wan sani, san Nana Tata no seni kon gi, a o de na yu anu, a no de na Nana Tata anu, dan later yu no mus kon bari, ei, Nana Tata yepi mi. Nee, a Nana Tata no yepi yu bika saide, na yu tyari a problema kon na yu. Ferstan? Daarom, sonten, sonten a no yu, sonten, sonten na den sma fu fosi tyari den sani kon poti gi yu, tyari kon tyari ini a bere, dan yu abi sidon anga den sani disi, ma ini a heri lon san yu e luku, efu yu e luku fini fini fa a tori dati sidon èn fa yu e libi, dan yu o si taki no, a sani san den sma go teki, mi abi, mi fini furu ini en. Sonten, sonten sma no e luku ini a sani dati, sonten sma, dan ya no mi go teki, mi no wani noti, bla, bla, bla. Ma den e luku fa den libi sidon. Èn fa ala sani e go anga den pikin. Ferstan? Ma daarom a no de altijd wan fasi fu bari sonten, sonten. Èn a no de fanowdu fu kosi konfo. Èn konfo a Nana, want te yu e kosi a konfo, yu e kosi a Nana Tata, èn dati a no wan sani san yu musu du. Yu no musu afrontu konfo noiti. Ferstan? So te yu kan kisi atibron, ma te yu kisi atibron, yu taki, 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 dan yu kon baka, dan yu taki, Nana Tata, baya, konfo, mi e aksi pardon. Yu ferstan? Sonten den e yere, sonten den no yere. Yu ferstan? Ma a bigi sani, yu mus aksi pardon altijd ini sani san yu sabi leki libisama. Èn mi o taigi wan sani, un altijd sabi, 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 sabi taki sonten, sonten moro furu den problema e komopo na yu, omdati yu meki fowtu. Sonten yu no sabi a fowtu san yu e meki, ma sonten, sonten a fowtu meki kaba. Èn dan yu o denki taki, san mi du? Efu yu go denki fini fini, dan yu e si taki yu meki a fowtu al langa ten kaba. Ferstan? Èn daarom a de bun fu aksi pardon, a no disi soso gi a Nana Tata anga den konfo, ma gi libisama, efu yu sabi tu wan sani verkeerd, aksi a libi, go na libisama, luku, mi e aksi pardon. Èn dan meki a tan dape, want yu sabi aksi pardon. A no, want efu wan sma go du wan ogri nanga yu, a sma o kisi pai, bika yu aksi a sma pardon, èn a sma mus teki a pardon. Efu a teki en, a teki en, ma a no mus go denki du yu ogri, want dati e psa anga furu sma, sma e aksi pardon, èn den go denki ogri, èn go denki fu du a sma ogri, èn sonten a sma no abi no wan anu ini wan sani sonten, sonten a sma meki wan fowtu. Want wi alamala e meki fowtu. No wan sma no taki mi no e meki fowtu. No wan sma kan taki ik ben 100%. No, yu no kan. Yu ferstan? Dan efu yu no 100%, dat betekent yu e tan oso heri dei, yu no e du niks. Even yu tan ini a oso, toch yu o meki wan fowtu ini a oso. Daarom un mus sabi altijd, pardon na moro bigi sani san yu kan du fu meki leti kon wan èn meki ala sani kon rustig na fasi. Mensen, tide wi o taki abra obia, meki obia. Yu e yere altijd sma e meki, sma e kari sani obia, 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 obia. In de afgelopen video fu mi, san mi abi, mi taki abra obia. Ma tide wi o taki abra meki obia. Want yu e yere, yu e si, den e meki disi, den e meki dati. Obia na wan nen san Nana Tata no gi konfo. Na libisama tyari a nen obia kon. Ferstan? Na libisma tyari a nen obia kon. A sani san Nana Tata gi den konfo, a libisama san abi moro den wan konfo, èn abi konfo san kan yepi sama, dan Nana Tata e taki meki wi a puputu, meki wi a pututu. A so den kari en, meki wi a pututu. Ferstan? Dati na a nen san Nana Tata gi den sama disi nen. Yu ferstan? Dan un mus sabi, a nen obia, a no Nana Tata gi den. No. Dan yu e yere ala sma e taki, mi e meki mi obia, mi obia disi. A meki obia toch, wan meki obia kan bestaan ini wan sani nomo. Wan bakru. Dati na wan, dati na san libisma e kari meki obia. Maar meki obia no e bestaan. Yu no kan meki wan sani. Yu no kan meki wan yeye. Yu no kan meki wan konfo. Yu e gi a bakru nen obia, yu a wan obia. Dan den kari en sortu sweri. Ferstan? Wan bakru, sanede den e teki a bakru, omdat a bakru, toch, abi furu sabi. Abi furu sabi san a kan du furu, maar a abi en pisi san a no man. Daarom yu mus luku bun den sma san abi bakru, obia, san den kari en so. Den sma altijd abi wan of tu sama san e wroko nanga den. Omdat sanede, na bakru, toch? A bakru man du wan pisi wroko, ma dan tapu a pisi wroko dati a man du, ma dan a no man go doro. Yu e si den sma dati san abi meki obia, te den taki wan konfo tongo, dan yu mus arki bun fa den e taki na tongo. Den e taki na tongo boko boko. Den e poti kriyoro tongo ini en. Den e poti ala sortu sani san den denki poti ini a sani. Ma sanede a pasa a sani dati e pasa so? Omdat na bakru, un mus sabi wan bakru e taki hinki wan tongo, èn wan bakru kan meki hinki wan tongo tu. Te mi e taki meki, en sani a e du, a e meki enseefi. A e meki a dyesi teki taki a wan lowangu, a e meki dyesi taki a wan apuku, a e meki dyesi taki a wan kumanti. Te yu e yere den sama disi e taki so, dan yu mus luku bun fa den e taki. Yu ferstan? Dan den o stop, dan den o taki, dan den o stop, dan den o taki wan sani. Èn te yu e yere den te e taki, yu mus luku altijd taki den e taki wan fasi. Anga den wortu san den e gebruik, na altijd na a sem sani. Ma te yu e yere, na a sem, na a sem wortu den e gebruik inki wan ten. Verstaan? Daarom mensen, furu sma abi meki obia. Èn den wan san abi meki obia, yu kan meki wan obia srefi. Yu kan teki wan sani, yu kan teki wan wiri, e taki yu e meki obia. Den e taki disi a wan obia. Ma san yu meki? San yu poti tapu a wiri? San yu poti ini a batra? A no wan obia yu meki, bika san Nana Tata abi, a no dati. Verstaan? Daarom a wortu obia, inki wan sama kan taki, mi obia, mi obia. Na wan wortu. Ma Nana Tata abi en. Fa yu kari den obia, den sama san poti tapu a grontapu leki mi, fu yepi sama. Toch? Ma un no go a sabi a sani dati tumsi. Ma dan mi o taki wan sani dyaso, mensen. Un mus sabi taki a fasi fa a meki obia, san den meki a meki obia de. Den sani dati a bakru, toch? Na teki den go teki na bakru. Verstaan? Den go teki a bakru, dan den taigi a bakru san den wani, toch? Èn san a musu du. Na a bakru disi o kon taki oké. Ma dan a bakru o taigi taki luku no, wan fu gi mi so, wan fu gi mi so. Ma a no kaba ete. O kon baka later kon aksi moro sani. Bika te a du furu, dan yu mus gi en moro tu. Toch? Dan sonten, sonten yere a bakru taki un mus kari mi Adumakama. Mi na wan Adumakama obia. Verstaan? Daarom sonten, sonten te yu e go koti wan luku, yu abi wan bakru na yu tapu, den sma taki a wan Adumakama yu abi tapu yu. No. Na wan bakru. Verstaan? Omdat sanede, na bakru sabi taki wan Adumakama na wan hei, na wan nenge kondee apu, na wan nenge kondee obia. Verstaan? Na a obia dati, na ensrefi e snapu, a no abi no wan bakaman, ensrefi e snapu. Èn a abi furu makti san Nana Tata gi en. A furu yu no e si en. Yu no e si noiti a makti fu en. A makti fu en de a baka, noiti yu e si a de a dungru, te yu e wroko na dungru a e wroko. Dan a bakru no bigin taki na a wortu disi, mi Adumakama, te a e waka kon. Dan te a waka kon, dan a o bigin taki wan tongo dyesi Kumanti. Toch? Ma a no Kumanti. Want efu yu arki bun, te wan bakru doro te a e taki wan tongo san a meki srefi, toch? Dan yu o sabi taki, want a o taki leki wan Kumanti mofu, weki waka kon, den kon taki leki wan Kumanti. Toch? Èn te a e waka kon, den e taki en na wan obia. A sabi furu. A e du disi, a e du dati. Ma ala den sani san yu du, un mus sabi tu, den e meki obia, toch? Na leri den leri, e leri fu trawan. Verstaan? Na leri den go teki leri fu tra konfo san de na lontu. Fa den du dati? Yu mus altijd mus luku, te wan meki obia de, den altijd, den sama den asi fu den. Want na san obia, san a bakru e tyari den, meki den suku mati fu sma san abi konfo, san man si sani, san man du sani, ma a no obia. Verstaan? A no obia. Want yu sabi taki den tra video mi ben taki taki, yu abi iniwan konfo abi makti. Yu verstaan? Dan sonten, sonten, na meki obia disi, a bakru disi, toch, o suku mati, toch? Meki seni en asi go meki mati anga sama san abi, kon taki wan kumanti. Toch? A man dati, a sama dati, a sama dati, a kumanti e bari en koko, a kumanti te kon e taki, a kumanti kande a kan du wantu sani. Toch? Abi sortu makti, abi makti kande piki wiri, abi makti kande meki wan watra. Verstaan? Ma moro furu kumanti altijd na piki wiri èn den lobi meki watra. Den lobi meki, den lobi wasi den asi fu den. Dan te a bakru disi sabi so, dan a o go suku mati, dan a meki mati, dan a o go suku leri, na leri fu a kromanti. Dan a o teki a leri dati, want dan a o luku ala sani san a kromanti e du. Dan a o bigin leri a tongo tu fu a kromanti tu. Yu verstaan? Den man e taki, fa den taki a tori disi, den taki wiri obia. A wiri obia no de fu. O kon tapu a tori dati. Dan san e kon go doro tapu a tori disi san a sani e du, a bakru disi e du. Dan a bakru disi o waka nyanki ala sama san kan kon leri sani. Tyari mati, a abi furu mati, tyari ala mati kon na en. Furu sama wi abi na en lontu. Dan yu luku hanka ala sani san den sama disi e du, den konfo fu den sama disi e du, dan yu leri ala sani tu. E kopi ala sani. E kopi a tongo tu, dan yu kon taki. Ma a no man taki a dipi tongo, e waka. Yu verstaan? O waka. Dan o tan ini a tongo san yu taki, o booko kon si nanga san na tongo ini en. Si, si, si. Verstaan? Ma furu sama no sabi na tori dati, bika sabi te yu e go a peesi, yu abi fu luku bun san yu e si èn san yu e yere. Èn den poti yesi bun tu fu ati, winsi no sabi tongo. Ma te yu e taki anga wan sama tu, dan a sama, te yu e taki anga wan konfo, dan yu mus luku bun te a konfo e taki. Èn moro furu te a wan sweri, sweri, hè? Wan sweri, mi e taki sweri, na a sani fu meki obia. Te wan meki obia de, a bakru de tu. Dan altijd na a bakru dati o suku taki tongo. Altijd o suku taki tongo. Altijd o kon anga tongo sani. Bla, bla, bla. Dan sonten, sonten a no wani taki nenge seefi. No, no. Soso bla, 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 o bigin taki gi yu. Dan yu o prakseri a wan bigi sani, dan o saka, dan o kande o saka. Dan o kon prei gi wan tra konfo kande baka, dan o taki en na so. Ma na a sani bakru dape. A no wan tra sani, na a sani bakru dape. Yu ferstan? Sonten, sonten yu o prakseri na wan tra konfo, dan no, no. Na bakru. Na sweri. Bika na so den fromu sama. Sonten, sonten yu abi kondre, yu abi pranasi, pe den abi den bakru disi. Dan den sama disi poti na bakru na fasi taki na a pranasi sweri. Na obia fu a pranasi. Den taki, den no e taki a obia, den taki moro fu a sweri fu a pranasi. Toch? Dan a sweri disi abi furu sabi. Bika iniwan sani na pranasi a sabi kaba. Te den teki en tyari en kon ini a pranasi, bika dan tyari den tyari en kon, a no fu a pranasi. Tyari den tyari en kon. Sonten, sonten sama waka go, dan den si en, dan den teki en. Yu ferstan? Dan den e leri en, dan a bakru dati, a no taki den e leri en, na ensrefi e leri fu den. Sonten den sma prakseri, mi e leri na a sweri. No. A e leri fu unu, san wi abi dape. Bika sonten, sonten, a no sonten so, wi alamala abi konfo na pranasi. Dan yu e leri ala den sani fu a pranasi. Dan wi e prakseri taki na a sweri disi bigi, a tranga. No, a no tranga. A leri a leri fu unu, bika wi abi konfo, ma un no wani gebruik un konfo. un wani go teki sani fu poti na pranasi fu meki sani moro, denki taki sani o waka moro bun anga unu. Ma un luku enke wan pranasi san abi sweri, wi e taki obia, meki obia. Dan un luku a kiri ala den sani disi, dan wi e aksi unsrefi, san pasa èn fa a pranasi kon tan. Bifo a ben de, bifo un go teki na meki obia. Èn baka dan a meki obia, a waka kon ini a pranasi, un tyari waka kon wroko, bika a wan sama e go teki en. Den sama e kon a wan, den taki wi o go teki wan, bika furu sani san na pranasi, wi abi fu poti sani na a fasi, dan den go teki en. Dan den a kuutu. Dan a kuutu san den abi, dan enke wan sama e taki san den mus taki. Ma den meki wan fowtu taki, bika mi taki a fesi taki den konfo san den libisama abi, san Nana Tata seni kon gi den, abi fu un sabi. Ma yu sabi a sani taki den sama no e biibi tapu den sani fu den. Èn den wani moo sani, dan yu abi den sani disi, dan den go waka go teki den sani disi, dan den tyari kon. Ma den prakseri taki den tyari kon fu tyari yepi kon, ma sonten so a no yepi den tyari kon. Bika bakru mu taigi wan sani fu bakru. Den srapu, den de anga bun, ma furu den te den du bun, dan den proberi, den go du abra, den go du ogri. Want den kon feri ba, den wani du wan heri tra sani, na leki fa wan pikinenge. Altijd a pikinenge e kon, e teken, e teken, e teken, te ala sani kon weri, a teki a pen, a sutu a papira, priti en. A so na a meki bakru di o de, o du, èn a e du, o bigin du ala sortu sani. Kari o bigin meki sama siki, ala sortu sani. Dan a taa du dati, dan o taki dan na wan tra sama du en, of na dati du, dan a yere, dan ala bigi sani o bigin pasa now. Dan te ala trobi bigin pasa, dan a bakru disi o snapu e luku. Dan o luku so. Dan a de ini a uku, dan e luku. Dan e lafu. Want dan wi e feti anga unsrefi, dan e lafu. Dan te un kon na en kon taki anga en. Disi a meki obia, o. Te un kon taki anga obia disi, dan obia, a meki obia tu. Dan un kon taki anga en, dan un kon. Dan un kon meki bari, un taki ala sortu sani, taki ya, na a sama disi du disi, dan. Ma na ensrefi e du den sani disi. Furu sama, ala sama kan go meki wan obia, wan meki obia. Ma un sabi, efu yu go teki wan sani, efu yu go teki wan bakru, kon mi poti en, bika meki obia na wan bakru. Efu yu go teki en, yu mus sabi taki te yu go teki en, na yu o go meki en, èn o meki yusrefi. Èn dan te yu tyari en kon, toch? Dan te yu e go a yu tante, te yu e go a yu neef, te yu e go a yu omu, te yu e go a yu sisa, te yu e go a yu brada, èn a dape a de tu, dan yu kon, dan yu waka lontu a heri oso fu yu. Na leki te yu tyari wan pikinnengre go a wan sama oso, yu si fa a pikinnengre lon, sonten sonten efu yu tamen en bun, en no o du dati. Mi e taki tamen. Sonten sonten efu a maniri, efu yu leri en maniri, a no lon lon. Ma a meeste geval te yu si den pikinnengre de, den lon ini a heri oso, wrrr. Na leti san a meki bakru disi e kon, te a kon na yu oso, dan a kon luku ala sani, waka waka ini ala kamra, luku ala doro e opo. Ala presi pe yu abi yu kibri san e waka go luku. Na leri e leri. Na leri e leri. E leri fu yu. Oké, mi sabi a oso dape bunbun. No span. Èn mi sabi fa mi mus go dape. Oké, mi sabi go dape kba. Yu go na wan granmama fu yu, e go dape tu, e luku yu granmama. E luku san yu granmama abi, e luku san yu granmama, sortu konfo yu granmama abi tapu. Ai. Dan un suku go meki, na en na ala mati e meki. Mati den meki. Den lobi meki mati esi esi. Te yu kon, dan un kon lafu lafu ala sani. Ma na lafu san yu lafu, ne en baka yu abi furu sani san de ini en ede kaba. San un du. Verstaan? Daarom mensen, wan meki obia, toch, anga sweri, yu mus sabi fa yu e tyari en. Yu mus sabi taki yu na en basi. Want efu yu meki en taki a tron yu basi, dan yu klari. Want dati pasa furu a presi. Verstaan? Sisa Nesta, odi odi, lespeki grani, sakafasi, fafi, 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 sisa. Sisa, mi o beli yere, no span, mi o beli, un o taki wan tori. Un taki wan tori, un o taki. Ai sama. Dan leki fa mi taki so, un mu arki bun fa mi taki. Wan meki obia, ala sama kan meki obia. Ma yu e meki en fu san, yu e meki a obia fu san? Fu san ede yu go meki wan bakru? Yu go teki a bakru, dan yu o taigi en sani fu du. No? Wan yorka, yu no kan teki wan yorka meki wan obia. No. A no kan, yu no kan du en. A obia, a yorka, toch? A yorka na sani a e du, wroko a e du, wroko fu gi tra wroko, a no e wroko gi sama, a no sani taki o kon wasi sma disi. No, no. A no sabi den sani dati. Yu o taigi en san a musu go, sortu wroko a mu go du, efu a mu go kiri sma, efu a mu go seki sma, of a broko sma ede, of a du disi, ala so sani. A dati a yorka tori. Ma meki obia na bakru. Verstaan? Yere tide, yere wan sma e meki drai baka obia, no? Ya, drai baka obia. San na wan drai baka obia, mensen? Efu sma sabi taki wan obia, san wi e taki, te wi e taki abra wan obia, toch? Na wan sama san abi moro den 15 konfo. Te mi taki so 15 konfo, a no lei mi e lei. A moro den, kon mi meki pikinso, 10 konfo. Na wan sama, yu no kan teki wan batra, dan yu kari en wan obia. No. Yu no kan kari en wan obia. Yu no kan teki wan wiri, dan yu kari en wan obia. No. A enigste fasi, toch, fa yu kan kari a sani, yu mus kari en san yu poti ini en. San na batra? A wan bakru mi abi dyaso. San na wiri? A wan bakru mi abi dyaso. Verstaan? A drai baka. San na en? Wan dresi? San de ini a dresi? San yu poti ini a dresi? Sortu mofo yu poti na en tapu fu meki a du? San yu gebruik, sortu konfo yu kari fu meki na a dresi dati? Verstaan? No kari sani obia, dan yu no sabi san na obia. Bika te Nana Tata taki mi mus seni den konfo dati go dape, bika den konfo dati musu yepi sama, na a si dati musu si ala sani, musu man taki ala tongo, bika san wan obia sama e taki ala tongo. Verstaan? Ma yu no kan meki wan sani dan yu taki a wan obia dape. Of yu taki a watra dape na wan obia watra. Verstaan? Omdati efu yu kari en wan obia watra, dan dati a watra dati toch. No? A watra dati, dan yu o taki, yu no mus taki na wan obia watra. Yu o taki na wan obia o kon sreka na watra dati, na wan obia o kon sreka watra disi. Èn na watra disi na wan watra san wan obia srefi o wasi. Yu verstaan? Dan yu kan taki na wan sreka obia watra dape. Verstaan? Ma yu no kan taki wan obia watra. No. A no kan, a no bestaan. Daarom un no, daarom den wortu san son sma e gebruik. Furu wortu san mi e taki. Ma mi sabi, den sma, den taki san den taki, den srefi no sabi san den taki, bika san e pasa, moo furu den yere sani. Toch? Èn furu libisama, den lobi te den yere taki, ai, mi abi so, mi abi so, mi abi so. Of disi e bari so, a bari en ede. Mensen, un mus de voorzichtig. Sisa Nesta, yu no respect grani, teki a dei, mi e teki a dei, sisa Nesta. Ya, mensen. Daarom un sabi te wi e si sani, un mus verstaan. Te wi e si sani, un mus de voorzichtig san wi e si. Un mus luku bun. Te wi e yere sani, un mus luku bun tu. Bika na a tori san mi e taki tide abra meki obia. Toch? Iniwan sma, mi taki so fa, iniwan sma kan go teki wan bakru. Iniwan sama, a no trobi fa yu de, fa yu de kan go teki en. Solanga yu sabi pe den de, solanga yu kan yere den, bika den e froiti furu. Ma sonten yu mus luku bun te yu yere froiti, bika a no bakru wan e froiti. Verstaan? Ma efu yu wani miti den, go a busi, taki a bakru. Of yu e bari en pikinman, yu o feni en. Yu o si en, go a dipi busi, a no pikin busi, a dipi. Sonten den de a seisei, den lukuluku. Ma moo futu den de a dipi busi. Te mi taki dipi busi, pe yu no man si go a loktu, yu no man si a sani, dan yu go miti den. Verstaan? Moro furu a neti mi go miti den. Dan mi no e seni un go teki bakru yere. Èn yu kan abi wan kopro sensi nomo, yu kan teki a bakru. Ma wan kopro sensi san yu o gi en, yu mus sabi, a no dati wan yu o gi en. Baka pisi yu o si san yu mus gi en moro. Un verstaan? Want un mus sabi, bakru, den wan san den man e taki meki obia. Toch, pardon mensen. Den man dati, te den kon toch, te den kon na yu, te yu meki den, dan yu mus abi ala sani leki fa wan obia abi. Want te yu taigi en taki yu a wan obia, yu mus go du wan wroko leki wan obia. Dan te yu taki yu mus abi wan dofo, yu mus abi so ini a dofo, so ini dofo, de ini dofo. Èn moro furu, den man dati abi furu redi ini den dofo. Furu redi. Èn sonten yu e si ala sortu sani, ala sortu sani yu e si ini a dofo. Èn sonten, dan a de so tu taki, te a e kon fu prei gi wan apuku, gi wan kromanti, toch, of wan luwangu, of wan ingi, toch, dan a o taigi yu taki mi o de wan apuku obia. Dan a man wani meki yu weri soso blaw krosi. Blaw anga weti yu weri, of blaka anga weti of san. Ma yu weri precies leki wan apuku. A man meki yu weri. Fu meki sma denki taki yu a wan apuku. Of fu meki yu weri soso ingi krosi. Soso ingi. Soso redi. Yu verstaan? Of so taki a meki yu weri soso fodu, dan yu o prakseri na wan fodu dan. Na wan obia fodu. Ma un sabi, wan fodu no kan de wan obia. Verstaan? Wan fodu no kan de wan obia. Moi tori. Ai, dan un musu si den, te un e si den sani disi toch. Want sonten, mi taigi wan sani. Wan obia, leki mi fa mi de ya. Mi no e weri, fa mi e kisi wan, fa wan kanta si e bari mi koko toch. Oké, moi tori, moi tori. Na wan boskopu mi e kisi wan bunbun tori. Fa mi de ya so, ma wan kanta si obia, mi obia nen na Titi toch. A no, mi e gafa. Mi no e go weri a heri, mi no e go nai heri sani dya, ma dan soso dati mi e weri, soso dati mi e weri, soso dati mi e weri, no. San ede? Efu wan sma wani sabi sortu obia na mi, dan mi e taigi yu toch, mi na wan kanta si obia. A e bari mi koko. Ma mi no go weri dei anga neti fu a sani dati, fu weri a pangi fu en. No, no. San ede? Fu san so? Mi no abi fu weri noti fu en, mi de fu en. Yu verstaan? Mi kan snapu kon unu, yu kan mi no unu de. Ma a obia o piki, Titi o piki, efu yu aksi en wan tori. Yu verstaan? Den sani disi san sma e du, toch, furu sma e du. Na soso fu belaster, mi e kari en, mi e poti en so, mi e taki en krin. Belaster yu. Yu verstaan? Meki yu denki. Dati na den sweri obia. Dati na den sweri obia. Den lobi sensasi. Den lobi dyugudyugu. Yu sabi na bakru toch. Bakru lobi. Ei, te wan bakru, luku te a bakru fu mi e waka doro toch. Te a bakru mi a no wan obia. A bakru mi a no wan obia. Toch? A bakru mi na e waka nanga a kabra fu mi. Den tu mati, den man na mati. Ma te a man e kon, a fu soso sensasi, soso lafu yu o lafu. A tatu tori a man o gi. Soso tori, soso tori, mofo doti tu. Meestal bakru mofo doti. In elk geval, mensen. Maar un mus sabi taki, konfo, toch, wan konfo sma, wan obia, san na tata seni gi wan libisama, toch. Den sama dati, moo altijd, den sma dati e lafu, prisiri, den no de nanga no wan mandi mandi, no, no, no. Yu no si en taki a ten e bron, yu no si en noiti, altijd opo toch. Even wan sani de ini a asi fu en, ma altijd a asi fu en o lafu. Altijd, leki mi, altijd mi e lafu. Mi lobi prisiri, mi no lobi no wan. Èn ala sma san e waka kon na mi, san mi e si tapu video, mi e lafu altijd. Mi no de nanga, ma te a wroko e bigin wroko, dan a lafu no e lafu. Maar gewoon taki, mi e lafu. Omdat mi na wan prisiri sma. Èn ini wan obia san na tata seni kon, ini wan obia sama san de, san sidon a bangi tutu na fa, san na tata poti en na bangi. A no libisma, den meki obia na libisama poti den a bangi. Den meki, wan arki bun san mi taki, den meki obia libisama poti den a bangi. Of den srefi poti densrefi na bangi. Verstaan? Den sama dati altijd de nanga sonten, sonten den lafu, sonten, sonten den no e lafu. Verstaan? A so a de. Mi no e taki dati den sama disi a no bun sama. No. Den sama disi san abi meki obia. No. Na unu teki na denki dati, kon nanga prakseri dati fu du dati, bika un abi wan fasi san ede un du en. Ma a no na Tata gi unu en, no, dati un mus sabi, a no na Tata gi unu, no. No go ferteri sama taki a no na Tata seni meki obia kon gi yu. No. Iniwan sama san abi sweri, iniwan presi san abi sweri, na unsrefi go teki, na unsrefi meki. A no mus de wan kibrikibri sani. No, fa mi de ya so mi e taki krin. Mi no e suku booko na wan sama. Mi e taki fa a de, meki sama sabi fa a tan de. Bika sanede sani mus kibri gi sama? Dan bakabaka den go yere, oh, na so. No, meki libisama sabi fa a tori de. Dan ala sama sabi fa. Wan sonten, wan lo sma, wan abi obia, dan den sabi taki, ei, mi kan go teki wan bakru. Dan mi taigi a bakru, oké, yu o tron wan obia, dan yu mus du so, so, so. A de na yu. Yu ferstan? Ma no go meki sama denki taki na wan obia san na Tata seni kon gi yu. A no de. No, den dati no e de. Èn un mus sabi wan sani disi san mi o taigi unu tru. Den sama disi san abi meki obia, sonten, sonten a gersi taki den e tron wan tata, den e tron Nana Tata ini den ede. Èn meki den gersi taki dati Nana Tata, omdat sanede, na a denki san e mopo na den kokoko, na san na sweri tyari kon gi den, anga a meki obia e poti gi den ini den ede. Èn sonten, sonten den meki obia e meki sama prakseri taki den bigi, den abi krakti, abi makti, den kan naki isri broko anga den anu. Ma na wan denki, a no tru. Na wan denki san a bakru e poti gi den ini den ede. A bakru e meki den denki so. Ma te a kon trutu tapu sani, dan yu si a bakru skoifi so, wion. Want un mus sabi wan sani. Un mus luku wan pikinenge, te a si faya e miti en, o kisi fonfon, moi moi fonfon. San a e du? A e bari, a e lon, of a e taki: "Ik ga niet meer doen, ik ga niet meer doen. Sla me niet meer, sla me niet meer." A so a bakru e wroko tu. A so a bakru, a so a meki obia e du tu. Te a si a teki wan wroko, dan a si taki a wroko sa teki faya. O lon, dan o meki yu snapu. Of o kon taki wan bere furu tori. Dan o drai a heri tori. Èn dati, san mi taki tide, un mus go luku finifini na sama san abi sweri. Sonten un no sabi te den abi sweri. Ma un kan sabi te den abi sweri. Bika marki e sori. Want yu kan prei wan prei toch. Yu kan prei ala sortu poku. Ma ala poku abi en sabi. Èn te yu e du, arki bun, te yu e du Kromanti, toch? Dan yu e abra go na Kabra. Den no kan go taki Kromanti ini Kabra tori. Te yu e du Kabra, yu no kan abra fu Kabra, dan a Kabra de a yu koko, ma dan yu abra go na Kromanti, dan yu e taki Kromanti. A no kan toch. Of yu e taki Apuku. Te a Kabra de, san a Kabra o taki? Mi no sabi san e pasa yere. Wan sani no waka bun tide yere. Mi no sabi. Mi á waka syono syono. Mi no sabi ala sani. A yorka. Ma yu no kan bigin taki, hei, mi kon a kufu kena, u tusu sikini gebe a aki, fa a kon a kufu kuni gi a tata uku. Gi a tata be a kufu kuni nunu. A tata be a kata uku. Ya. No, yu no kan abra so syanki. Dape u kan si taki yu abi wan tori dape san no bun. Yu e ferstan? Mi no taki taki den sama san abi meki obia, taki den no sabi ala sani san den du. Den sama dati, efu yu tyari wan bakru wroko gi den, master. Master, 100% master. Brada Bemi, mi de even tapu na show, a program. Èn mi nanga yu no kan taki now, den kan bel mi baka a program. Dan un kan taki, ma soso now un no man taki now. Want mi de now de tapu a program, brada Bemi. Sisa Joan, kande kan taigi brada Bemi, meki brada Bemi o bel mi baka program. Ya. Moeder, kan u dat ook doen? Efu yu man bereik Bemi even. Ya, mensen. Luku, furu sani de na ini a sweri, na ini a meki obia. Toch? Yu kan go a berpe, dan yu kan go prei dati, ma yu o kisi problem. Yu kan go a busi, yu kan go a liba, yu kan kon a soro. Teki iniwan sani, yu kan teki wan todo. Dan yu taki disi na wan obia. Ma obia, a todo san yu abi dape, wan sani no go na en tapu. Yu poti wan sani na en tapu. Efu yu poti wan, yu kan poti wan yorka na en tapu, yu kan poti wan bakru na en tapu. Verstaan? Yu kan poti faya na en tapu tu. Yu kan teki faya, yu kan teki smoko tu. Den e meki wan, den kan kari wan obia, ma no wan obia e kari. Den e kari a sani dati wan wisi. Ma den man e taki wan meki obia, no. Efu yu teki wan todo, yu teki wan sneki, yu teki wan fowru, toch? Dan yu seni en gi wan sma, dan yu no kan taki mi seni wan obia gi a sma, yu seni wan wisi gi a sma. Dan yu no kan kari a sani wan obia. Yu no kan taigi a sma taki mi o meki wan obia gi yu, dan mi o gi en. Dan a man gi wan todo. Of a man gi wan batra. Verstaan? Of a man gi wan taya. Toch? Dan a man taki teki a taya disi, dan te yu go soso, dan yu poti en ondro yu tongo. Ma taya san a man gi yu, san de tapu a taya? San a man du anga taya? Oh, obia, a man o taki mi meki wan obia gi yu, teki a obia disi, dan yu mus go du so. Sanede den man e gebruik den libisma e taki den sani disi, meki obia? Fu meki yu prakseri taki, ei, a wan bun sani san a sma gi mi fu waka. Verstaan? Grani, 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 John. Na wan bun sani yu o prakseri yu o kisi. Omdat yu sabi, yu yere fu obia, obia na sama san kan si sani, kan yepi sama. Dan yu o prakseri, ai, a sani disi a wan bun sani, dan mi o, no, no, no. Daarom te sma taki taki, ei, teki na a sani disi, tide yu na basi fu a obia disi. Teki a bui disi, yu na basi fu a bui disi. Brada, betre yu no teki. Brada, no betre, no teki. Winsi wan man e taki, na meeste geval, den sma disi san e meki obia toch. Altijd sabi san den e mopo, den e mopo. Ei, mi no e du ogri yara. No, mi no e du ogri, mi na tata, mi no e du ogri. Mi na Masra Gado Yesus disi, Masra Gado a fesi disi, disi a fesi, ala so san den man e taigi. Ma na kori a man e kori yu dape. A kori a man e kori yu. A man e kori yu, 100% a man e kori yu. Zodra yu si den man e kon nanga Yesus Kristus sani disi so, na wan kori, mensen. A wan bigi kori. Wanti kerki nanga konfo no e waka samen. Yu no kan bribi tu sani. Yu kan bribi tapu wan sani. Ma na law san a man wani meki yu law, e meki yu denki taki no, a man e wroko a kerki, kerki bun. Rotzooi. Bonsi rotzooi, mensen. Wan sma kan teki wan sutu, dan a taki a e gi yu en, taki a wan obia mi e gi a so, teki yu, te yu waka so yu, te yu go doro dape ala. A no wan obia dape. A no taki a man sreka a susu fi yu. No. A man poti wan sani ini yu so. Want zonder dan wan sani, dati mi e taki toch, iniwan sani e psa, èn yu kan kari en wonder, dati yu kan waka psa, wan skowtu e suku, dan yu e waka psa skowtu so, bam, a skowtu no man si, ma skowtu e suku, ma skowtu no man si. San a man gi yu, mi o taigi yu san a gi yu, a no gi wan bakru. A efu yu o yorka gegeven. A man gi wan yorka. Daarom mensen, dan a man o kari wan meki obia gi yu. Te sama e waka kai yu taki, ei, mi o meki wan obia gi yu. Mi o meki wan drai baka obia gi yu. Gevaarlijk. No span, neks, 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 no wan span, no wan fasi of mi o gi yu wan bui, te mi gi yu wan bui, lai no e psa yu srefsrefi. Denki. Denki lai no sai yu. Bika a man de san sabi fa den kan meki lai sai doro yu. Sma abi sabi fu dati. A no taki man de moro man. No, no, no. A sani san den man taki man de moro man. No, a no wan bun sani. Man de abi lo man na tapu. No, no taki den sani dati. A no taki man de abi lo man na tapu. Iniwan sama de a loktu. No wan sama de a go. Te yu wani poti yusrefi a doti, a yusrefi o poti yusrefi. Ma te yu sabi mi hori yusrefi a loktu, yu e hori yusrefi a loktu. Obia, konfo, yorka, bakru. Den alamala abi sabi fu densrefi. Daarom mi taki, a bun san a man gi yu taki kugru no sai yu, of sma no man kapu yu, of sma no man sutu yu anga owru. Wan sabi de fa a man kon. Wan man kan sreka wan owru, sreka wan gon, dan a kon dan a sutu yu trowe. Mensen, sabi de. No meki no wan sma taigi yu taki san mi gi yu dyaso, bulletproof, neks, neks, neks no sani anga yu. No, no bribi. Daarom yu e si furu sama, te den go furu, den go anga, yu e si den, dan mi e taki fu mi taki wan tori wan kaba. Taki, te yu si sma e weri bui dei anga neti. Den denki den faliki, a faliki, faliki weri bui. Yu no sabi taki bui san a poti dya ini anu, a e pori. Kon so wan man kan waka na yu sei, dan naki yu even, dan bui pori kaba. Mensen, èn un mus sabi wan sani. Dati na meki obia den kari en tu, den bui. Na meki obia. Dan mi o taigi un wan sani. No, arki bun san mi o taki tide. Den sama san e waka anga den sani, anga meki obia, bui. Tetei a den anu, dei anga neti. Toch? Dan un sabi tu, kon mi kon even snel tapu a sani. Unu san e weri bere tetei. Un sabi, sonten, sonten wi abi fu teke, wi abi fu nati anga dran toch. Mi no sabi mi ben taigi unu. Sonten, sonten un nati anga dran. Want te wi e go a strati, un no sabi suma e fasi. E teki slag. Sonten, sonten un no sabi, sonten e koti zomaar. Slag a e teki. Dan wi abi fu seti en baka na en fasi toch. Dan un nati en go. Yu ferstan toch? Ya, dan wi e go tapu a meki obia. Na a bui. Toch? Na a bakru san e sidon dape. Sonten na yorka e sidon dape tu. Yu ferstan? Want a ogri, a yorka, te a man naki of san, san mi gi so, ma sonten, sonten yu miti wan man. Den wani meki trobi anga en, den wani naki en daka. Dan dape yu o si pe man anga man o miti now. Suma na trutru, èn suma no trutru. Want dan te yu miti anga wan fayaman dape, yu miti anga wan dyebri. Dan a yorka fu yu, na a bakru fu yu san yu abi. A suku yu, a si yu, a si yu lon, te a man naki so baa, fadon yu e fadon. Bika a bakru, a yorka san yu abi lon. A lon. Of dan a miti anga wan profei yorka. Wan man san e waka anga wan profei yorka. Toch? Wan man san na a tata gi en wan profei yorka. Dan a e kon anga a bui taki yu o naki a man. Ha! Brada, kande a naki so yu no opo, ma a suku bai bo pai opo mofo. Dan mi e taigi unu, un san e waka anga bui dape, un luku bun ye. Un luku bun, no prei basi fu basi ye, bika unu no basi, no prei ogriman. No, no. Bika Nana Tata abi furu konfo, san abi furu sabi. Verstaan? Èn dan un mus sabi tu taki, no go suku sani san yu no man tyari yu. Bika efu yu go suku sani, a problema yu o suku. Yu verstaan? Soso problema yu o tyari kon gi yusrefi. Soso problema. Èn dan yu no wani a sani dati psa. Yu verstaan? Srefsrefi. Un mus sabi taki a no de na fa fu a bala so sani disi e waka anga den sani disi. Jemi, brada, odi odi, Bremi, odi odi, Veronica. Sisa Veronica, langa mi no yere fu yu, odi odi. Samantha, odi odi, sisa. Maisi, odi odi. Ala sama dape, Tyson, odi odi. Oh, Hortense, odi odi, lespeki. Brada, odi odi, Gerald, odi odi, Santa, odi odi, Melan. Raoul, odi odi, ala sma dape tapu Radio Guya Konfo anga tapu Vanessa Sabayo, tapu YouTube anga tapu Facebook anga tapu ala presi dape, odi odi, lespeki anga grani. Ya mensen, sisa Nesta, grani, lespeki fu ala den tori san yu e tan dape. Grani, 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 grani. Ya mensen, omdat yu luku, mi o taigi un wan sani yere. A tori fu den meki obia toch, mensen. Na wan sani san a wan sabi toch. Den meki obia toch, furu sama go teki den èn du ogri. Èn teki den fu du ogri, teki bakru fu du ogri. Maar den no de fu ogri. Ma na san san wi e tyari den fu du. Efu un taigi den taki fu du so, fu du so, ma un mus sabi taki den meki obia disi, den abi wan syatu pasi san den man waka. Den no man waka wan langa pasi san na tata seni obia srefi gi wan sama. Den man dati, den meki obia, na so wan pisi den kan waka, den no man waka fara. Te yu si den waka fara, leki fa mi taki a fesi, dan den abi sama anga den. Èn snapu a den lontu. Verstaan? A so. Èn moro furu, te yu abi wan meki obia, mi no e taki a fu ogri, a fu takru, a fu so èn so, taki yu no mus go teki, yu no mus go teki, dati a yu saki. Maar un meki den du bun. A no taki wan sma e luku wan fasi, of wan sma e luku frow wan fasi, of wan sma e luku man wan fasi, of wan sma du wan sani, dan yu o feni taki ai, mi o go du a sama ogri. No. A no wan bun sani. Want te yu bigin leri na a meki sani san yu meki, toch? Dan a o leri san yu e leri en fu du, èn te a bigin du kba, o tranga fu yu fu tapu en fu no du. Èn te a si taki san de yu ede, want altijd o suku fu de ini yu ede èn fu sabi fa yu e denki, ala so sani, o bigin sabi ala sani, dan o suku teki a makti over fu yu. Èn te a sani dati pasa, yu no man control a bakru disi moro. A meki obia. Yu no man taigi en noti. Yu o frede. Omdat o sori someni sani, o du someni sani taki yu no man. Èn sonten santen o meki yu moro furu, du furu ogri, taki drai baka no de fu en moro. Te mi taki drai baka, yu no man go baka kon tron bun moro. Yu no man control, yu o wani, ma yu no man. Omdat a overmacht a teki kaba. Verstaan? A meki kande kiri omen sma, malengri omen sma, teki sma uma, teki sma man. Yu sabi? Fon sma, du ala so sani. Furu, ala so sani. Want mi o taigi un sani toch. Te yu abi den sani disi, meki obia, sweri, toch? Èn yu afrontu en, èn a sweri toch, a meki obia, den kari en sweri, ma na wan meki obia, toch? Dan a man disi e waka ini a heri bere, èn e meki ala sma kande na bere, a no ala sma, ma meeste pikin of sama e teki fu go du sani san yu o prakseri fa sma kan go du so wan sani, fa pikin kan du so wan sani, fa pikin kon law, kon so, so, so. Want san a e du, a e proberi, a e test san a man kan du, san a kan du. Fa a kan control so wan sma, fa a kan control so wan man, na control en. Sabi toch, makti a e teki over fu den sma. Ma un o prakseri taki, fa, no. A bakru e suku teki over, a e teki. Te a e waka kai yu toch. Te yu teki wan, te yu meki wan obia, wan meki obia, toch? Dan un waka kon, toch? Ma un sabi taki na tata gi yu konfo, toch? Dan den konfo si taki wakti. A man disi, of a uma disi, no e fertrow unu. Of den sma disi, no e bribi tapu unu, san na tata seni kon. Dan un o go snapu a wan sei. Dan den man disi o go snapu a wan sei, dan den alamala o luku san e pasa. Dan a bakru disi a vrij spel. Dan sonten, sonten tu mi o taigi un wan sani. Den meki bakru disi, dan a mati. Dan a mi mati. Wan luku mi bakru. A mi mati, a meki mati tu. Ma no e profeti tyari kon, a profeti mi naki en wan klap. Trutru. Yu no e tyari no wan sama kon na mi. No wan tra bakru no e kan kon. En no e waka so, bika mi a basi. A so a de. Daarom te yu abi konfo, yu mus sabi yu na den basi. Den na den eigi basi, ma yu na den basi. Verstaan? Dan den meki obia disi, den bakru disi, den tyari den mati kon. Yu na niks te zeggen. Want na yu go teki en, na yu go meki en, dan a makti a kon, dan a o taigi taki, ei, mi o tyari wan mati kon, want a mati disi abi someni makti, a makti, dan yu o bribi ala sani. Dan kande so i luku a drai, te a famiri luku, a famiri e go luku taki san e pasa ini a famiri. Dan ben nanga feifi, 10 bakru de ini a famiri. Ma na wan nomo a sma go teki yara. Na wan nomo. Na wan obia meki obia go teki. Ma te nanga baka wan tu yari, dri yari, na ben nanga dri, fo, feifi, siksi, aiti, neigi, 10, 12, ala waka de ini a bere now. Yu e si dati abi wan, dati abi wan, dati abi wan, dati abi wan. Ala soso abi. Dan te nanga lasi i no e kaba. Dan den alamala sa waka kon. Den alamala yu abi go prei, den alamala yu abi go gi nyan. I ferstan? I ferstan? Dan san e psa? Ma mi o taigi wan sani yara. A moro bigi sani, a moro bun sani tu. Efu yu meki wan meki obia, efu yu famiri fu yu abi wan meki obia, toch? Dan a obia dati no e meki trobi, no go kiri sma, no kon poti, no go du ogri, no kiri sma, no du poti meki olo gi sma, poti maka gi sma, dan a psa no erg. Dan sorgu mus sorgu en. Ma te yu abi wan meki obia, dan yu du ogri, luku no, mi o taigi den sma san abi meki obia. Furu fu den, furu fu den, fa mi o taigi, leki fa mi taigi taki, bakru na wan ogri, na wan, a no alamala ogri yara. Den wan san sma go teki. Den man dati den, kon poti en bun gi unu, ati bun. Bakru, in het algemeen, wan bakru na wan moro switi sani. Na wan moro switi sani, na wan moro switi konfo. Ma den wan san sma go meki taki den na obia. Den man dati na den vrijpostig wan, na den ogri wan, na den bigi ogri, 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 te mi taki ogri, ogri. Omdat san ede? Na san libisma e meki a du. Na libisma meki en. Maar in het algemeen, a bakru na wan bun bakru. A bun. Ma te yu go meki wan obia, want na dwengi yu go dwengi a man. A man sabi taki mi a no obia. Ma yu wani mi tron obia, mi o tron obia. Dan ala so sani san yu no denki a man o taigi fu du, èn o du en. O du en. A man o du en, a no trobi efu a mus krei wan hei gebouw. Go tan a loktu san o go. O go anga yu. Winsi na ini wan bel pe yu mus go ini wan diki wan olo puru a kisi kon, a man o go anga yu go du en. Ma te a faya si faya bigin lon kon, dan o lon tu, dan yu o sidon. Toch, a yu o sidon. Ma a man disi den meki bakru, toch, san sma den meki obia, toch, san sma meki, den na den moro ogri, ogri bakru. Ogri gevaarlijk. Èn den man disi no e lafu gemakkelijk tu. Te yu si, ma mi o taigi wan sani, yu sabi fa yu kan sabi den man, toch? Efu yu sabi a sma bun, toch? Dan sonten, sonten yu mus luku a sma gewoon, dan yu o si a sma gewoon. Ma dan sonten, sonten, te yu luku a sma now, baka wan ten so, yu luku a sma son leisi, dan yu luku a sma fesi veranderd, a sma na wan heri tra sortu libisma. A yesi a sma no en dape, a no dape, a no en, yu no si, ma dati, a sani dati yu no man si en gemakkelijk, sonten yu pin, yu furu a yu luku en, toch. Want a bakru, toch, a meki bakru, toch, a meki obia, toch. Altijd a de a ai, toch. Altijd. O luku ala sani, toch, o luku, luku, luku fingra. Yu mus luku tan ne en, ma yu mus poti en a wan fasi, dan yu mus luku en, dan yu o si en, dan yu o si a bakru na en tapu. Yu o si a bakru na en tapu. Yu o si en. Den dati, na den wan san e take over, bigin take over kba. Èn den man dati e lei gevaarlijk. Den man e lei, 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 lei gevaarlijk. Den man e kan meki wan lei zodanig dati den eigi mma den kan poti a ondro. So gevaarlijk. Mi e taigi yu, so gevaarlijk den man dati de. A den man dati te yu no abi controle over den man, dan den man kan du a moro wreed sani. Meki yu du a moro wreed sani. Ma na yu o du, dan a snapu a baka. O seni yu go du en. Leki te man san e weri bui, toch. A man go a strati, wan man trapu en even. Ei, yu san e trapu, yu san, yu dat, bla, bla, bla. A pisi tan na a man e taki, a na bakru e taki, a bakru a wan prei fala, toch, bla, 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 bla. Dan a man o teki dati, naki en. A bakru taki naki en. Dan yu o prakseri, ai, mi o naki a disi. Dan leki fa mi taki a fesi, dan yu go snapu, dan yu go miti wan profen. Of dan yu go miti wan kantasi. Dan yu o si suma o naki suma. Yu ferstan? Suma o naki suma. Èn moro furu son leisi te yu e si den toch, den wani naki toch. Ma dan son leisi den o teki wan owru of wan sani fu naki. Yu ferstan? Èn dan moro furu san den e du toch, den lobi priti den borsu opo. Den wani meki yu si a bui toch. Dan yu o frede. Yu no o frede gi den man ati. Yu no o frede gi den man ati. Te yu si bui, yu no o frede. Yu no taki wan sani. Efu yu tranga moro a nana tata, dan yu kan meri mi. A no gafa mi e gafa ya. Ma un no frede. Solanga yu sabi atikri, solanga yu sabi san yu du, a no espresi. Toch? Dan yu kan bari kari a nana tata, dan yu kari ala den kondre fu yu pranasi, fu mama nanga papa, anga den yorka, anga den bakru, meki den snapu anga a dei dati. A dei dati o de wan sani, dan yu o si san o psa a dei dati. Dan yu o si suma abi tru konfo na den tapu, èn suma abi sweri anga meki obia a dei dati. Ma yu no waka go suku. No, no waka go suku. Efu yu man lon, lon. Ma te yu si a e tyari yu go ini wan uku go snapu, dan yu mus kari san yu mus kari kon, dan yu o si san o psa a dei dati. Ya mensen, a dati na den heri sani fu den e meki obia. Te wan sma waka, den mu go baka, te wan sma e taki a abi obia, toch? Dan un mus sabi sortu obia anga sortu obia de, mensen. Omdat sanede, yu abi ala sortu obia. Yu abi wiri obia, den man e taki, yu abi batra obia, yu abi kandra obia, yu abi taya obia, yu abi tiki obia. Ala sani yu e yere. Ma tru fu en no de so. Na meki den meki, na taki den taki, a so a de, mensen. Mensen, mensen, dat was weer a dei tide fu a program A Konfo na wi sani. Mi e taki un grantangi, lespeki fasi, saka fasi, di un kon tide èn teki na ten fu kon arki mi, kon si mi, èn kon taki arki titi anga den tra konfo, nanga den bakaman fu en. Mi na Gino Vien, mi na obiaman Gino Vien. Un kan bel mi, a obia disi de gi unu, a no fu mi, na wi abi en. Maar mensen, un like a video, un tapu YouTube, like a video, share a video tapu Facebook tu. En un gi mi wan thumb up. Zodoende dati mi kan kisi moro sma, dati YouTube kan gi mi son sani. Want ala sani san mi e du dyaso is vrij. San mi e du, èn a wroko san mi e du, mi e du en anga mi ati. A no wan wroko. A yepi san mi e poti sma tapu pasi na vrij. Omdati Nana Tata gi mi a blesi dati, èn gi mi a krakti dati fu du dati, èn gi mi den konfo fu yepi sma, poti sma tapu pasi fa den mus waka, èn sori den wantu sani san den kan, den no man tyari kon èn puru, dan mi de fu dyaso fu yepi unu. Èn un kan bel mi, un kan app mi, un kan sms mi, èn un kan email mi. Èn un abi wan sani fu aksi mi, un kan seni en kon tu gi mi. Sonten, sonten mi no man reageer direct. Sonten, sonten mi abi tu leisi, son leisi tu druk, want mi de a wroko leki fa un sabi, mi na wan wrokoman. Ala man mu de tan a frida mi e wroko. Maar a ben un ten fu bereik mi na ini a deiten, want ini a netiten dyaso mi no de meestal moro bereikbaar, omdati mi musu luku den famiri fu mi tu, yu sabi toch, mensen. Daarom. Maar mensen, mi e taki un grani, lespeki anga sakafasi, èn mi na obiaman Gino Vien, mi e bari odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe, dati na mi, dati na obia fu mi, ala sani san mi kari ape, na so mi sidon, a so mi baka sidon, èn moro tu. Maar mensen, un teki na dei, a neti, un begi Nana Tata, un begi den wan san ben de bifo bifo, den wan san ben ini a katibo, den wan san ben de ini a katibo èn dede baka na katibo, un gi den grani, un gi den lespeki. Ala dei, ala neti, un begi den, un taki anga den, èn un taki anga un eigi konfo, èn efu un meki fowtu, aksi pardon, te na Nana, te na Tata, Èn aksi den konfo pardon tu, èn un sa kisi pardon. No wan sani no de taki, no wan problema no de san no abi lusu. Ala problema abi wan lusu. A de na yu anu, san yu e du, èn fa yu e du en. A no bigi, a no furu, a no trobi fu a pikin. Yu abi ala sani na ini yu anu, na yu mus taki dan ala sani o go na fasi. Mensen, mi e bari un odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Ik was Gino Vian, mi ben de Gino Vian, tapu a dei disi, tapu a sonde mamanten disi. Bakana a neti. Mensen, odi, odi, lespeki, grani, sakafasi, mensen. Lobi nanga grani nanga sakafasi. Dit was Gino Vien. Èn un alamala tapu Facebook san mi no kari nen, anga tapu Radio Goya Konfo nanga YouTube. Mi e bari un alamala odi, odi. Oh, shit.